Ac'hanta tudoù! Setu emaomp o vont da welet hirio penaos 'vez gouniet gant an tour hag ur roue hepken, penaos 'vez roet lamm a-enep ur roue. Setu ar pep pouezusañ da gompren da gentañ eo eo arabat ober bec'hioù atav-atav en ur c'hortoz gounit. Da lâret eo ma rit bec'h aze ha bec'h c'hoazh, a-benn ar fin e c'hallit ober ur bern bec'hioù met n'eo ket mod-se emaoc'h o vont d'ober lamm hein. Pal pal ar c'hoari a zo ober lamm ha n'eo ket ober bec'hioù hepken. Setu e ranker anaout an doare d'ober evit dont a-benn da c'hounit seurt partiennoù a c'hall c'hoarvezout alies a-walc'h pa vijer gant un tour a-enep ur roue pe gant un damez. Lakaomp ho pije bet ur pezh gwerin 'nije graet un damez en ur vont betek penn an dablez ha goude-se e c'hallit implijout ar memes teknik. Setu, pezh zo ret ober zo dibab un ur vort lec'h ma ranki kas ar roue, an enebour. Ha lakaomp e tibabfen kas 'nañ war ar renkad-mañ. Ha neuze e rankan lakaat anezhañ da dostaat tamm-ha-tamm ha miret outañ da bellaat. Setu ma ran tour F5 aze e ran un troc'h ha ne c'hall ket ar roue mont dreist d'al linenn-se ha neuze c'hoari war ar c'harrezennoù all. Neuze peurliesañ e chom war ar memes linenn ha goude-se pezh 'ranker ober eo gortoz pe rediañ anezhañ kentoc'h da vont e-tal ho roue deoc'h, a-dal ho roue. Setu roue D-pevar, lakaomp, ha ma'z a ar roue a-dal d'hom hini, aze merzet, emaint tal-ouzh-tal ha setu e c'hallan goude-se diskenn an tour ha merzet a-drugarez da'm roue ne c'hall ket krapat, setu e rank diskenn hag e tosta ouzh ar vord. Lakaomp ez afe da E6, diwallit, taget eo an tour, neuze e rankan pellaat an tour. Pelec'h e c'hallfen he fellat? Marteze F-unan? Pezh zo e F-unan e c'hallfe dont en-dro. Neuze e rankan pellaat an tour ha mirout an troc'h, ar c'hleuz 'm eus savet war ar c'heudver renk. Petra 'rafec'h-c'hwi? Pezh c'hallit ober neuze a zo lakaat an tour e arc'hwec'h aze, mod-se e talc'hit ar c'hleuz, e talc'hit an troc'h ha ne c'hall ket ar roue mont-tre al linenn. Lakaomp e tostfe ouzh an tour, aze e rankomp bremañ tostaat hon roue. Moaien zo mont a-dal dezhañ diouzhtu, pezh zo e hon eus c'hoant e vije d'hon zro deomp-ni da c'hoari pa pa vo an daou roue an eil a-dal egile. Setu e gwelloc'h mont a-veskell eo, gortoz ez afe a-dal deomp ha goude-se diskenn an tour. Roue D-eizh ha lakaomp e c'hoarifen roue D-c'hwec'h. Aze ma vije d'am zro da c'hoari, petra a rafec'h? Marteze 'peus kavet e c'hallit ober lamm diouzhtu, reiñ lamm en ur vont gant an tour e aez ha ne c'hall ar roue mont neblec'h, setu 'vo lamm d'ar roue. Arabat ober bec'h just e-tal mod-se hein, a-hend-all e c'hall just ar roue achap kuit. Me amañ eo tro ar re zu. Setu e c'hallont tec'hout ha ma'z eomp war o lerc'h Pezh zo e c'hallo bezañ hir ar bartienn peogwir ne vimp ket biken dreist resis e-tal dezhañ. Setu aze e rankont ober un taol-gortoz. Petra un taol-gortoz? An taol a servij da reiñ an taol d'an enebour rediet e c'hoari. Setu aze e reomp un taol-gortoz gant an tour, fiñval an tour ur garezenn hag amañ e paket berr peogwir ma'z a A-dal deoc'h e c'hallit diskenn un tour al lamm d'ar roue ha ma'z a eus an tu all 'peus ket 'met mont d'e heul betek ar vord ma vo rediet mont war-gil ha leuskel ac'hanoc'h neuze da ziskenn ho tour ha da reiñ lamm. Ok? M'ho peus komprenet an doare-se d'ober e c'hallit ivez ober ar memes tra gant ur rouanez pe dost. Setu e talvoudus an doare-se peogwir e weler anezhi alies. Lakaomp em bije ur rouanez e plas an tour, bet c'hallan ober tamm-pe-damm gant ar memes doare met bez' eus un nebeud taolioù-trap. Neuze amañ em eus c'hoant neuze krennañ takad ar roue du ha neuze e lakaan ma rouanez e c'hwec'h. Mod-se ne c'hall ket ar roue mont maez ar garrezenn, mont tre ar c'hleuz 'm eus savet. Ha neuze e rankan memes mod degas ma roue hag ur wech emañ tal-ouzh-tal an daou roue diskenn gant ma rouanez. Ha bet c'hallan amañ c'hoazh degas ma roue pe bihanaat c'hoazh takad ar roue. An toull-trap a zo arabat kouezhañ ennañ a zo bihanaat takad ar roue betek re. Lakaomp ez afen e D6, goude-se ez afe A8 hag aze em bije c'hoant bac'hañ ar roue muioc'h c'hoazh hag ez afen e C6. A-wechoù e vez gwelet se aze e vije ur mell fazi. Perak aze ar roue ne c'hall mont neblec'h met n'eus ket bec'h. Setu 'vez ar pezh 'vez graet eus e brezhoneg gwall lamm, da lâret eo pat pe stalemate. Neuze e vo disklêriet ur bartienn rampo e-keit-se. Setu diwallit mat arabat deoc'h mont re dost, ret eo laoskel d'an nebeutañ div garrezenn d'ur roue ha goude-se e c'hallit neuze tostaat gant ho roue hag ober lamm e D eizh pe e eizh pe e B seizh. Setu. Bon marteze 'peus komprenet, marteze 'peus ket komprenet savit goulennoù ma'z eo ma'z eo ster deoc'h. Ur wech komprenet ganeoc'h klaskit pleustriñ. Setu ur bec'halid pleustriñ a-enep mignoned, met bec'halid ivez mont war Lichess ha c'hoari ar blegenn-se a-enep an urzhiataer evit bezañ sur e vestroniit an traoù. Setu aze e hin war Lichess, mont a rin 'barzh ostilhoù ha krouer plegennoù. Hag e krouan forzh peseurt plegenn. Setu aze e tibaban tennañ pep tra hag e krouan ur blegenn, lakaat a ran ur roue a bep tu ha da skouer un tour. Setu goude-se e c'hallez klikañ war kenderc'hel adalek amañ hag e c'hallit dibab c'hoari enep ur mignon ma faot deoc'h pleustriñ gant ur mignon pe enep an urzhiataer. Ul live an urzhiataer ne gont ket forzh penaos kar n'eus nemet e roue. Hag e tibabit neuze c'hoari ar re wenn. Ha setu, krog on. Klask a ran krennad takad ar roue. Digas ma roue pas a-dal dezhañ diouzhtu met a-veskell, mod-se e c'hortozin ez lako setu e teuio just a-dal deomp. Hop, dirazon kentoc'h, hop, roue e c'hwec'h, roue e eizh, ha setu goude-se e c'hallan ober bec'h mod-se. Ha lamm d'ar roue. Setu, 'michañs n'eus plijet deoc'h ha m'ho peus goulennoù, kasit evezhiadennoù war dindan ar video. Kenavo !